Hello guys! Our next destination is Tundaon Island. Kung sa din tana ay mas marapit sa Kiminatin, pero kung tana sa silangan sa Maraya, ang panleng talaga ang islang diya ay tatlo. Kung sa bandang sa area sa Miwala ka magsileng. Te naging nga nang marapit kami rin, nakita man dato galidar wala makaisla ang Tundaon. Ang Tundaon ay medyo may similarity sa Kiminatin kasi tana puro rabato, pero kasi ang Kiminatin ay may baybayin minang baras, pero dagi kasi ang Tundaon. Ang oras nga diyang maglibot kami, ara kami nga kita, pero da nakikita ito dan oh, minang lubot si dalom. Ang kating na nga ningan galidan sa bano si dalom. Medyo sa durong kalimbang nga ningan to si dalom tayo medyo makaradlak da medyo ray lusubo no to si dalom, may lalagat may maglutaw diyan, di ba? Tayo dagi nga ni ing libot-libot tamon dag libot kami digi ang Tundaon ang primerong bato, ang islang daging bato ing libot tamon una. Makikita talaga ang durong ka dan oh, why medyo swimming pool si dalom dan tingloy nga ningan si dalom kung makita no talaga sa aktual daro kalapad si dalom. Medyo sa buring ay suot no to si dalom ang bato minanggawang si dalom sa silod. Medyo sa buringan talaga isuban, medyo durong kalimbang nga ningan pero magaradlak na nga ni manday isuban. Tada di nga ni aglibot-libot kami digi ultimo nga ni mga green green yellow green nga da sa ubong nga mga tarom-tanom maga salamin-salamin nga daga reflect nga sa dagat, sobrang kalinaw hasta ang dagat. Kung makikita do talagang durong ka crystal clear nga lagi makukon ang dagat digi sa Mitundaon, durong katingloy nga ningan ang dagat, durong ka green blue green talaga ng dagat nga diya. Talagang matinglutan na ray pasyar-pasyaran sa mga wili nga agpakundigi sa Tundaon. May alaga mundan nga ni sa kanandan digi ang anang secret na ano secret lagoon digi tay hindi mo matuman ara hasta hindi mo makuan talaga ang tamang para samputan digi tay dagi ang nga ni kuan kami lang aglibot-libot kami lagi ang isla. Ang primero aming libot lagi ang isla sa kabilog nga bato nga aming libot-libot. Tadya nga ni kung makikita indo mas matas ang Kiminatin ikumpara sa digi pero mabawal man dang Kiminatin dagi may titi kumpara man da sa Kiminatin pero dagi kasi man dami si dalami ang bato may mga ang katingloy sutun ba medyo sa ang saburing ngay suban si dalami medyo perting kalimbeng nga liag mo subo-suban hasta ang dagat ultimo mga ski mga bato mga isda nga galalangoy-langoy si dalom kitang-kita sobra nang ka limpyo ka clear kakablue-blue ang dagat talaga maski ultimong duro irintek nga medyo sa mga itlog ang itong duro pa irintek kitang-kita talaga digi sa sobrang kakuan nga ka clear ang ngingan ang dagat nga sa mga oras nga diyan mong pagpakon. Ta sa mga limbawa lilyagag pasyar-pasyar pidin durang pasyaran digi magsilang-silang tadagi nga ni may spot kaming na nakita kang mga kaiban makunoy aton tinglingan medyo sa may steady stage ba kung mga shooting-shooting ang mga sirena-sirena dato nga makuna to misa yung gugurangan ang sirena medyo sa nang stage ta makun imagine tar lama diyan kung harap mga tao sabon mandami sirena diyan gagurang ato lamang mong kun lamang di ba ang kwentong barbero lamang. Tadagi nga ni kung kikitain do ang katinglingan dagi ang dagat makukon ko nga first time ko talagang makapakundigag libot-libot ang oras nga diya pero indong experience talagang hindi ndong malipatan umpisa sa umpisa talagang ma-amaze ka mungod sindong makikita nga durong katitinglo talaga digi ang mga bato nga isla nga may mga erek-erek daw mga singlob-singlob kung sa kuy non singlob sa Tagalog ay cueva or sa English cave di ba tulad na to. Tara kung makikita doon may mga erek-erek talaga si dalaw nga medyo sa ang katingloy suludon pero makaradlok da di ba ara para miya ga testing mga ilang ko miya ka testing din ba pero malimit ko miya kikita ra diging mga naliligaw-ligaw da ng mga foreigner na aga pamundo digi nga kikitan dara talagang ma-amaze ka mo dagsilang ang eryang dya. Matinglo talaga dya ang Tundaon Island digi marapit sa mga barangay. Kung makikita indodan digi dururang balin sa sayaw nga makikita nga galulupad-lupad mga langgam. Sila nga indodan oh aga blue-blue ultimo maski mga bato nakikita ngod. Ang sabor nga talaga yusuban sa bagay dya ka naman nga sa mga manigpangisda sa kanamang mga kwa nakakarabot pa pirmira digi-digi ra malimit taga paralimbeng ang mga taga-ibang lugar nga kakarabot nga gapangisda ga dayo paralimbeng da digi malimbeng da tay dagi nga ni kami syempre bihira la beken la bihira talagang bago kami lakapakon sa eriyang dya sa lugar nga dya sa islang dya makukunkun talagang durong katingloy nga ningan ang lugar nga dya kung mapapakunan nindo ang matingluan timpo. Tan nga ni andarwa ka isla gatupadan tapos anang to sadang to nga mi baturang mayte medyo sa pagitan kanandang darwa mi baturo to nga gaulbo sa mi dagat dan o dan nakikita da lubas-lubasan gali iyang kamera dan o dan sa tunga makikita do dan ang kwan ang bato nga aga dan nagulbo sa tunga ang darwa ka isla. Kung makikita do dyan may mga langgam-langgam nga ni nga garapo na mga oras nga dan may mga hindi man nga ni maaktan talaga nga galalayog-layog gud ang langgam, hindi man maaktan nga ga mabibidyo nga oras nga dan kasi ang kuan da galulupad siguro medyo sa nakukuan sa daing lisang ang pambot. Tadan pero may mga kuan diya kikita sa mga sulok-sulok sa mga lubot-lubot sa mga urok may kikita kaming mga langgam nga gasurot-sut nga ni diyan. Tatitingli nga isilingan hindi lamang da makuan maya hindi mas masum nga niya ga kung blurred. Tadagi nga niya oh, dan ang langgam nga dan ang gatungtong sa mikuan ay ang langgam kunong balin sa sayaw. Ang dang langgam nga dan kung makikita indo dan. Durong katinglo ang islang Tundaon tagi first time kung makapakunigi. Sana unan lang ang kiminatin dan ang kiminatin.